Horas madihita saluhukna kadongan sapursiaon di bagasan Yesus Kristus tuhatai martang yang mahita. Ali Tuhan debata na marhabangsa di banua gijang. Nuaing rodo hami tuadupamu madok mo leate. Di sude a sido tolong ni roham. Dile hokolpe di hami akapartikian. Hosa hanguluan. Terlumobi lau manangihon hatam. Marsaringar may di tonga-tonga nami. Sesama Tuhan dosa pangalasyon nami holam mga sahon Jesus Kristus. Martanya kami Tuho. Amen. Hatani debata dihita di bagasa tikion. Imanatar surat di buku Yohanes bidupitu ayat 27 sahat tu ayat 30 siaa. Songonon ma didok disi. Dungi di hari pesta na parpudi na sumangapi. Jongjong ma Jesus disi. Di pagogo ma suara na madok. Molo adong na mauas. Tuau ma ibana rominum. Songon na nidok ni surati. Aka batang aik na mangolu do ma baor sian na porsea diau. Alai taringo tuto di ido didok hata odeng. Ima si jaloon ni akka nagabe porsea di ibana. Olak nido sahakna. Topik ni hata ni Tuhanon. Mangolu di bagasan todi ni debata. Akadongan sa porsiaon di bagasan Jesus Kristus tuhatai. Mangulahon akan atikos na marharoroa sian debata ama sisogodoi di portibion. Boido dohonon toropado pe akajolma majua hasitongan na siya debata di tonga-tonga ningoluna. Aladang olo patoruho pikiran na maradopo kasitongan. Hataridaan ni ngolu si songoni jupang ni Jesus dosian aka Yahudi hati-hai. Boido takasata taringot tusi di bidupi tuon. Akadongan sa porsiaon, Jesus nasay mangulahon lomo ni rohani amai dia kapakubasyon na di portibion. Gabe si sogo do dia kahalak Yahudi. Jala naing do ibana bunuon ni nasida. Taringot turput taon, ima padohan ni Jesus tiki madohoti pesta parlape-lapean ni Yahudi ibana di Jerusalem. Songon halak Yahudi ibana parsido do Jesus diulaoni. Molo lapatan ni pesta parlape-lapean di halak Yahudi, ima tiki marpungu halak Yahudi di bagas joro ni debata, lau pasahaton akapelea tu Jehovah. Madok mauliate di aka gogo ni tano nasida. Leleng ni ulaoni di patupa nasida ima sape pituari. Songon nanidok ni Jehovah tu si Musa di buku tolu Musa bidu 20 tolu ayat 34. Baboa matuhala Israel songonon. Di hari 15 di bulan si pahapitu. Di sima hari raya parlape-lapea di Jehovah pituari lelengna. Jadi ulaon las ni roha doi. Jala masai torok do aka halak na roh tu pestai. Na mangihuk muse. Tiki salpu satonga ni aka ari ni pestai. Lao do Jesus tu bagas joro mangajari. Jala longang do aka Yahudi di aka hata na niajarhon nai. Dilului nasida do dalan manakup Jesus ala ni aka pangajarion nai. Alai nang pelam tusogo na rohani aka halak Yahudi dohot na targoar halak Parise tu Jesus dang masohot ibana mangajari di tonga-tonga ni aka na toropi. Jala ubegesa pangajarioni longang bero nasida marnida sa ibana dohot di aka jamitana. Hataridani Jesus na somasohot mangajari di tonga-tonga ni natoropi. Ima turput taon ayat 37 sahat tu ayat 30 sia. Di ayat 37 sahat tu 30 lalui
didok do disi di hari pesta na parpudi na sumangapi jongjong ma Jesus disi. Di pagogo maswara na madok molo adong na mauas tuau ma ibana rominum songon na nidok ni surati aka batang ai na mangolu do mabaur sian na porsea diau. Padohanon ima sada gokkon na pinasahat ni Jesus ditiki ari parpudi ni pestai. Ari pawaluhon lau paujuk ko pestai. Di patupa na sida do ari parluhutan na badia. Songon na tinonahon ni Jehovah tu si Musa di buku tolu Musa bidu 23 ayat 36. Didok songonod disi. Iko pituari padodot tamu mameleho pelea situtungo di Jehovah. Tole pawaluarihon ikon ari parluhutan na badia di hamu jala pelehono muna pelea situtungo di Jehovah. Ima matani ari rayai nanggo sada ulaon ari-ari dang jadi ulahono muna disi. Ditiki ari ima Jesus pasahaton gokkot tunasida. Ala torok do jolma marpungu madohoti pestai molo di pasahat gokkoni tu aka jolma na torok anggia nian adong sian nasida na olo porsea tunanidok ni Jesusi. Na mangihu muse akan natoropi neng muli be na matuhutana manang tubagas nabe. Totu Jesus na pasahato katana itu nasida ima songon hata parsirangan sian ibana di ari parpudi ni pestai. Dina jongjong Jesus di tonga-tonga ni pestai jala marsuara nagogo pasahato katanai totu asa haru takas di bege sude akan natoropi barita nauli na pinasahat nai. Gokon ni Jesusi sahat do tu manangise na mauas. Na jopo pejol mana na tibo na mora na pogos na poso na matua halak Jahudi manang dak halak Jahudi. Pangiduan ni Jesus asa sude halak majakon barita na pinasahat nai. Ima gokon na masay labok. Molo adong na mauas tu Jesus maibana rominum. Aka na mauas di Jodison. Lapatan na uasa di ngolu partodion. Di pangatusio tu nanidok ni Jesus taringot tu harajaon ni debata. Dapok na doi sia Jesus. Jala ikut tu Jesus doro. Unang laho tu akana asing. Porsea matu Jesus. Ai ibana do mata mual ni saluhut aka pangapulion. Sobu do uas ni na ulo rominum tu Jesus. Jala na sotupa be mauas na minum tu ibana. Ai didok do dia tulup lalui. Aka batang ai na mangolu do mabaur sian na porsea di Jesus. Molo tapar rohaho padohan na nidok ni Jesus dia tulup lupitui. Tuau ma ibana rominum. Ro tu Jesus madok porsea tu Jesus doi. Lapatan na majako Jesus di ngoluna. Hobmar songon akan tersurat di Bibel manang Alkitapi. Manangise na ulo ro porsea tu Jesus dapo minum mana ro tu ibana. Dukon ni songon aka batang ai na mangolu do mabaur di ngoluna. Na mabaur patuduhon ngolu na susuk las ni roha do tolong ni roha. Jalanan nidok na songon batang ai na mangolu. Mabaur do ngolu ni na porsea. Ima ngolu na boy pataluhos saluhut akalomos dohot biar ni roha. Tahati dako do di bagasan Jesus Kristus go asini roha do ibana. Jala halak na porsea tu ibana pe. Gabe habaoran ni asini roha ma tuaka humaliang na. Aka ulon na denggad do si patu paon na. Namangihu musya kadongan sa porsiaon. Mulo tatakasi ayat 32 nunga adong ditaringoti Jehovah. Taringot tu hasasaor nito di parbadia. Di padan narobi. Na marhadomu tu padan na baru. Ima di buku Jesaya bidu 24 ayat 3. Didok songno disi. Ayu sehonokku ma aik tujol mana mauas dohot akas sunge tu nama hiyang. Usehonokku ma tututo dikku tu pino parmu nuaing. Jala pasu-pasukku tu pino parmu sogot.
Jala di buku Joel bidutolu ayat sada adong do didok songono disi jadi dung songoni pangu sehonoku mato diku tunasa sibuk gabe manuri rangi maakana muna dohok borumuna marnipi makasi tua muna jala maralatan akka doli-doli muna. Hata didan di hadomuani boy taberin dayat 30 siai didok songono disi alai taringo tuto diido didok kata odeng i masih jaloni akka nagabe porsea di ibana. Padohano patuduhon na uasa di ngolu partodion na uasa di hasitongan na uasa di pangatusio tu barita nauli na pinasa ni Jesus so buma uas ni akka na ulo porsea tu Jesus aito di parbadia do si jalon na sida na nido na disi to di ido pasobu uas ni na porsiai. Jala turpukon patuduhon na warihonon ni Jesus do tuaka na porsea to di parbadia pasahaton na tunasida. Oma padohan ni Jesus dagam sotar silang jaladang manai dope ibana tu banua gijang. Alai nunga manai be Jesus Kristus du banua gijang. Nunga di pasaha betuhita akana porsea to di parbadia jaladang di pasobu akana porseai soadong na mangodihong nguluna jala takas boydo boto otta taringot tusi di buku laun ni Apostel bidudua ayat sada sahat tu ayat 10 tolu. Akadongan sa porsiao to di maringanan di bagasan roha jala mangula di bagasan ngolu ni akana porsea. Ima gabe mata mual manang batang ai na mangolu jala na mabaor sian bagas rohani akana porsea ima mabaor ai na mangolu to di ima na mangajari mangaleho pangatusion na sitong taringo tu Jesus songon ai na mabaor palabokon payason padamehon mabornohi mabain akana porsea maparbuehon parbuenadengkan jala mabain marlas ni roha jala to di ima na marmudu-muduhon halak na porsea sahat tu pakatidakonon na sitong ima mangakui Jesus Tuhan jala si palua jolma manang porsea tu Jesus Tuhan jala si palua jolma alani mangolu mahita di bagasa to di bata paloas madirim dio dihot de bata diajari de bata di tonga-tonga ni pardalan ngoluon asa udang manibil hita sia dalan nasitong. Amen martangiang mahita. Ale Tuhan de bata para sirohana sumurung. Maula te situtuhu pasat para nami tuho. Nunga behutangi ho kami hatam. Asima roham ali Tuhan de bata marurat jala marparbui mahatami di tonga-tonga ni ngolu nami. Sesama Tuhan dosa panglasun nami olah mga sahod Jesus Kristus martanya kami tuho. Amen. Horas jala shalom na dihita sa luhut na.